Pokazamy wam, kak rombusy a słónčne pruhi wóskujemy. Trjebamy přihotowane jejo, pjerko z rombusom, jehličku ze železnej hejku, oranžojtu barbu, klěšće, gumik a kuchinsku papjeru. Najprjedy sadźamy rombusy po woběmaj bokomaj mustra płastow. Dźiwamy na to, zo je wotstawk stajny. Woršta, kotruž nětko wóskujemy, su elementy, kotrež budu na jejku žołte. Muster na druhim boku wospjetujemy. Za słónčne pruhi wužiwamy jehličku ze železnej hejku. Kedźbu, nětko mamy wosebitosć. Dokelž chcemy pozdźišo mjez pruhami a wonkownym kołom hišće rjadku oranžojtych třiróžkow zesadźeć, měli nětko mały wotstawk mjez pruhami a kołom wostajić. Ze smuhami dźělimy słónco do štyrjoch dźělow a potom dale do wosom dźělow. Nětko wupjelnimy zbywace swobodne městna přeco z dwěmaj abo třomi smužkami. Jeli chcemy, zo su słónčne pruhi tołše, tež za tutón krok jehličku ze škleńčanej hejku wužiwamy. Na druhim boku činimy wězo runje tak. Jejko w klěšćach stajimy do oranžojteje barby. Štóž klěšće nima, njech jejko ze łžicu do barby dźerži. Za to trjebamy wězo tróšku wutrajnosće. Při wutrěću na to dźiwamy, zo kapki na jejku njezwostanu, dokelž by barba tam hewak ćmowša była. Njech jejko po tym zaso 15 mjeńšinow schnyje.